Bhala u-645,584,462 ngokwe-standard form. So masiyenze le nto piece by piece. So okokuqala sino-645 million. 645 million. Sino 645, 645, ayingo-645 qha, sino-645 million. So sifuneka loo nto sithi 645 times 1 million. 1 million, no 0 by 6. So u-6 lo lapha ngulo 645 million. So izawuba njani le nto if xa sinoyi-multiplya nge-million? Izawuba equal to 645 times low 1 million, 1 no 0 by 6, 600. So masiyibhale ngolu hlobo, 645, siphinde sibe no 0 bethu abayi-6, 1 2 3 4 5 6. So le number yonke, so funeka siyenze slowanyana. Xa uyipractice uyifumanise ilula ukuyenza. So masiyenze kwenye part le enye. Sino 584,000, 584,000. So masibhale kanje, 584,000, 584,000. So funeka sibhale la 1,000 times 1,000. So izawutsho kanjani le nto? 584 times 1,000 is equal to 584 no 1 ono 0 by 3. So uzawuthi times 1 then abe no 0 by 3. 584, 584,000, sibe naba 0 by 3, 584,000. So ileya ipart leya. Sibe no 462, 462. So ingathi lulanyana le, 462. So saba no 462 equal to lena 462 ngolaa hlobo. So inumber yethu, ziinumber zonke ezi zidityanisiwe, 645,584,462. So indlela eyi-1 yokucinga ngolu hlobo kukulandibanisa zonke ezi numbers. So sizidibanise, so sizawufumana 645,584,000, 504,462, 462. Xa ulaa nto imane uyenza uzawude uyiqhele. Indlela yokucinga ngale nto, funeka sibe no 0 abayi-6 for a million, abayi-3 for 1,000, 400 asoze sibe na 0 kuye. So singayenza ngolu hlobo, sithi 645 million, umbhala kanje 645 million. Ugcine engqondweni yakho uba une-digits eziyi-6 fanele uzibhale emva kwale number, then uthi 584,000, 584,000, siyibhale phaa phantsi ngolaa hlobo, 584,000. Sigcine engqondweni ubana funeka sibe nezinye ii-digits eziyi-3 emva kwale number. So u-462 akana 0 bona, then uzawungena kulaa ndawo yaba 0 bayi-3. So sino 462, simbhala njengolaa hlobo 462.